Inshuti bakunzi urubuga rw'intara ya Gitega turamuje twonga tubifuriza ikaze. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yuguruye kuri wagatandatu inyubakwa zitandukanye ziri mu makomine ya Giheta na Bugendana yo mu ntara ya Gitega. Muri komine ya Giheta umukuru w'igihugu cy'u Burundi yuguruye hotel Kabare mwibanga iri ku mutumba wa Kibimbi y'umuvuka komine yitwa Fiacre nta karutimana. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi akaba yibukije yuko iterambere ry'u Burundi naryo rizoca no mu bikorero twabo. Muri komine Bugendana naho yuguruye ishure shingiro rya Busangana yubatswe ku mutumba wa Kibasi zone Bitare rifise ibirasi bitandatu n'ibiro vy'umuyobozi hamwe na kantine y'ishure. Iyo shure kaba ryubatswe ku mfashanyo ya UNICEF haciye hakurikira kwinjira ivuriro ry'Inyakeru hama ishure ry'imyuga ryitiriwe Lycée Technique Pierre Nkurunziza yubatswe ku mutumba Mwurire agacimbira Makaba muri iyo komine nyene ya Bugendana. Nkuko vyashikirijwe na mutanteri wa komine Bugendana Beatrice Bukuru, iryo shure ryubatswe ku mafaranga angana imiliyardi 2 n'imiliyoni 100 y'amafaranga y'amarundi. Mu ijambo ryiwe umukuru w'igihugu cy'u Burundi yakeje abanyabugendana acahamagarira cyane ugwaruka kwiga kugira ngo bakuze ubuhinga bwabo ntumbero kuronka ubushobozi bwo gukora ngo bateze imbere igihugu. Wari umunsi mukuru udasanzwe, none nga muri Bugendana twagomba kubakeza ubwa mbere. Tubakeze kuri iri shure ryiza, iyi nyubakwa mwiyubakiye mwebwe nyene. Niteka ku banyabugendana, niteka ku banyagitega, niteka no ku Burundi, kuko aha ndazi neza ko hazokwigwa n'abana b'u Burundi bwose ndetse n'abanyamahanga. Niteka rero mwiteye mu kubaka iyi nyubako. Aha dukorane ngaho no munsi n'ikicigwa duca tuhakura. Ni icigwa gikomeye. Kera babonye indongozi nkuru mu gihugu bavuga ngo urazotwubakira ishure uraduha. Mugabo w'Abarundi barahaye barabona yuko bavuga bati dukeneye iki dukora iki. Abantu benshi bazi yuko ugiye mu ishuri ugiye kwiga ubwenge, sivyo na gatoya, kuko hariho abantu biga bagaheza amashuri bakaminuza mugo gasanga ubwenge si bwinshi. Iyo ugiye ku ishure uba ugiye kuvomerera ubwenge bwawe. Aha amubatse ni nk'uko muhejeje gukora ikintu kizovomera ubwenge Imana yaduhaye. Twiga kugira ngo dukuze ubuhinga bwacu turonke ubushobozi bwo gukora ibikorwa. Ndashimye cyane kuri ishure mwarigize ishure ry'ubuhinga, kuko wize ubuhinga uba uriko wiga ico wokora. Ugiye ku ishure no munsi tumenye ko ugiye kwiga kugira ngo uronke ubushobozi bukwiye mu gutuma ushobora gukora. Hariho abantu batarose umwanya wo kuja ku ishure. Abo batarose umwanya wo kwiga ntibarose bakwe ryo kwiga, suko babuze umwanya, ntibarose iryo bako. Wewe wize rero umenye kuri intwazangabo. Ugaruka ariko ruriga rumenye ko ruriko kwiga kuba intwazangabo. Intwazangabo mu rugamba rwo kurwanya ubukene. Nuvuga bamwe batiga nabo ni ingabo zo kurwanya ubukene. We rero wize wiga kugira uzure komanda. Aha twobaza abanyeshuri benshi rero tuti uzobakomanda gute? Ntavyo kwishura. Mugabo nibishire mu mutwe ko bariko biga kugira ngo baze kurongora babandi batize kugira urugamba rutera imbere kuko bo bari kukiva. Mutanteri wa komine Bugendana Beatrice Bukuru yakengurukiye abo bose bitanze mu guterera kubaka iryo shure rya Makaba, uhereye ku muhisi Pierre Nkurunziza, abashinga amateka batandukanye, abagwizatunga batandukanye, ndetse na leta y'u Burundi yagiterera mu bikoresho bitandukanye. Yaciyaha umukuru w'igihugu cy'u Burundi ingabire y'inka 2 yamugisha hamwe n'inyana yayo hamwe n'iyindi bataziriye bikogwa.